Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe na jingwa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 1, kaji 6 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nna, Hkristu a nhtoi du hkra ngu ai mungga ga baw npu hta wenyi myit n-gun chyawm la ga, Chyum daw hpe hti na re ai. Dai hta kaga, nanhte hta e mai kaja amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ndai mungga hpe kasa Pawlu htawng kata kaw nna Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw shadum sharai dat ai mungga re lam chye lu ai. Ndai ga hta e mu lu ai gaw, Hkristu a nhtoi du ai du hkra ngu ai hpe mu lu re. Hpa hpe madi madun mayu nga ai mungga rai lu ta, ngu ai shaloi, nambat langai gaw kabu gara shiga hta kanawn mazum rai na lam, lahkawng hta gaw shada da madu mara akyu hpyi na lam, masum gaw mai kaja amu galaw nga na lam, mali gaw naw ra nga ai lam hpe shatsup shatup rai na lam ni re. Ndai gaw, gara ten du hkra, Hkristu a nhtoi du ai du hkra, galaw ra na re, ngu ai hpe tsun ai lam mu lu ai. Dai majaw, ndai lam ni hpe gara hku galaw ra na hpe, nanhte Hpilipi hpung masha ni mung myit nga mu, ngu nna n-gun jaw ai htet ai lam re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai, ya ngai bawng dung nga ai ngai Pawlu hte rau, kabu gara awlaw lam hta grin ai chyeju hkam la lu na matu, ngai myit ai hte maren hkan galaw na matu, ngai sharawng nga nngai, nga na Hpilipi daw ba 1 kaji 7 hta tsun ai hpe mu lu ai. Rai gaw, Pawlu gaw kaning rai na hpe sharawng ai a ta? Hpilipi hpung masha ni hpe kaning rai byin shangun mayu nga a ta, ngu ai hpe, Kasa laika daw ba 14, kaji 8 kaw na 10 hta npawt tawn nna anhte jawm myit yu ga. Ndai kaw e, Yuda masha ni nkau mi, maigan masha ni hpe yu sharawng nna, yu htang kaba nna, maigan ni woi awn na hpe ra ai. Dai hte maren dai ni na anhte Hkristan ni mung dai hku rai nga ai, n kam n sham ai ni hpe yu htang kaba, shanhte galaw ai, shanhte myit ai hku hkan myit, ndai lam ni hpe anhte gaw lai kau ra na re, n mai hkan na re, ngu nna sharin ya lam re hpe e mu lu ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw Lustra mare kaw lagaw hten ai wa hpe shi a makam grai kaba hpe mu nna, "Ai jan rai rawt tsap u," ngu ai lam, kaja nan mung dai wa mung kumlawt rawt nna hkawm mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hku galaw majaw dai mare kaw nga ai ni mahkra gaw an dai kasa yan gaw Hpara ni masha hkumhkrang gaw dagraw nna du ra ai, nga nna, ndai Barnaba hpe gaw Ziyu ngu nna shamying, Pawlu hpe gaw Haman ngu nna shamying la hkrai na hkungga jaw na hkyen ai lam chye lu ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw kasa Pawlu, yan Barnaba gaw, "N re law, hkau ni e, an mung nanhte zawn sha rai nga ga law. Kaja wa nanhte galaw ging ai gaw Karai Kasang hpe mahtang chyeju dum ai lam re ai." Tsun mayu gaw, kasa Pawlu shi nan mung Hkristu nhtoi du du hkra, Hkristan ni hkan galaw ra ai myit gasat hte arawn alai galaw ang ai maka kumla hpe madun ai lam re. Tsun mayu gaw, maigan ni galaw nna sha byin ai n re, kamsham ai Hkristan ni galaw yang mai lam re. Ndai amu hpe galaw nga na, kabu gara shiga hte mauhpa lamik kumla lam ni hpe n mai jahkring kau ai, ngu na n-gun jaw ai lam mu lu hku re. Dai gaw, ndai zawn re lam ni hpe Dawi hkawhkam mung Shakawn Kungdawn 5 kaji 3 hta tsun ai. Hpa baw hpe tsun a ta? Jahpawt jau jau mung hkungga lajang nna ala nga na law, Yehowa e, mauhpa kaba la ai chyeju ni hpe hkrit hkungga let htingnu de yawng na nawku na ga ai law. Yehowa a dinghpring ai lam nye a man hta shading nga ya rit law. Kamsham ai lam hta prat tup akyu hpyi nga nngai law, ngu ai lam hpe ndai gaw e mu lu ai re. Tsun mayu gaw, Hkristu a nhtoi ngu ai hpang jahtum ladaw du hkra, makam masham lam hte seng ai lam, akyu hpyi ai, mungga madat ai, sasana galaw ai, sakse hkam ai, alu bang ai, nawku hpung a magam ni hta shang lawm ai, ndai zawn re lam ni mahkra gaw, jahkring kau ai baw n re, Hkristu a nhtoi du du hkra, hkan nang manat jum nga let galaw nga ra ai, ngu hpe tsun ai lam re hpe asan sha mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, dai ni tara maigan ni hpe yu, Karai Kasang hpe n kam ai ni hpe yu nna, hkan awlaw nga na matu n re ai. Hkristu a nhtoi du du hkra, anhte gaw kabu gara shiga hte ngang kang ai makam masham hte anhte hkawm let, Hkristu nhtoi du ai du hkra hkan nang let, anhte galu kaba wa na matu rai nga ma li ai, ngu na n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum Karai a mungga, san seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye nga ten du a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, hpyi sa ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkan nang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpyen de, anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kaja hten za shangun